Sraith Pictiúr 8, Comhoibriú an Phobail. Mí Lúnasa a bhí ann. Bhí Máire agus Síle ag siúl síos príomhbhóthar an bhaile. Bhí bruscar ar fud na háite. Chuir cuma an bhaile uafás ar na cailíní. Dúirt Máire go raibh sé déistineach. Dúirt Síle go gcaithfí feabhas a chur air. Bheartaigh siad rud éigin a dhéanamh faoi staid an bhaile. Bheadh cruinniú Chomhairle an Phobail ar siúl i halla an bhaile ag an deireadh seachtaine. D'fhreastail siad ar an gcruinniú. Labhair Máire faoi thábhacht na timpeallachta. Cheap muintir an bhaile gur ceart glantachán a dhéanamh. Dúirt bean gur cheart gníomhú chun saol sóisialta an bhaile a fheabhsú chomh maith. Thosaigh muintir an bhaile ag comhoibriú le chéile chun an baile a ghlanadh. Tháinig grúpa daoine le chéile an Satharn dár gcionn. Rinne gach duine a ndícheall staid an bhaile a fheabhsú. Bailíodh málaí móra bruscair. Bhí cuma álainn ar an mbaile ag deireadh an lae. Ní neart go cur le chéile, a dúirt duine de na fir. Ansin thosaigh siad ag obair chun an saol sóisialta a fheabhsú. Chuir siad ceolchoirm ar siúl chun cabhrú leis na seanóirí. Ghlac daltaí na scoileanna áitiúla páirt sa cheolchoirm. D'fhreastail slua mór uirthi agus bhain siad an-taitneamh aisti. D'eagraigh siad caint ó na Gardaí ar shlándáil an phobail. Dúirt an Garda leo a bheith ar a n-aire. Chuir siad ranganna oíche ar siúl sa mheánscoil áitiúil. Bhí ranganna cócaireachta ar siúl i gcistin na scoile. Chabhraigh daltaí ón Idirbhliain leis na seanóirí i seomra na ríomhairí. D'fhoghlaim siad scileanna ríomhaireachta. Thosaigh rang eile ag fás plandaí don bhaile. Bhain gach duine taitneamh agus tairbhe as na ranganna. Tar éis na hoibre go léir chuir muintir an bhaile isteach ar chomórtas na mBailte Slachtmhara. Tháinig moltóirí ón gcomórtas ar cuairt chuig an bhaile. Cheap siad gurb é an baile beag ba mhó feabhas é. Bhronn duine de na moltóirí seic €2,500 ar mhuintir an bhaile. Bhí áthas agus bród an domhain orthu. Ar scáth a chéile a mhaireann na daoine, mar a deir an seanfhocal.